Дагестан. Ургая Махачкала, Дахалан Хайрар, Хурметлы Лишара, Дагустандин, Радион Эфири, Агучалан передача Хучучая, микрофон Дихайф Хаджи Алхасови, Пультунах Зайнабу Хабава, Ахиран Хабарет Зайчин, Хебалих, Радио Расил, ФМ Ден Диапазонарил, Махачкала Баршна Афудна Иршид, Дербин Дибаршна Гудна Ирчот, Хасаюрти Барш Уасад, Ян выпуск Диаев, Совещание Рекас, выставка Рекас Спорт, Рекас Уас, Рахмиштин Кура Рекас, Ахел, Ангури Хасра, Метар Рекас Ракаев Хаяхильдим. Ян выпуск ДАФ, совещание Рекас, выставка Рекас спорт, Рекас Уас, Рахмиштин Кура Рекас, Ахел, Гури Хасра, Метар Рекас Ракаев Хаяхильдим. Валайте Хакел Владимир Васильев на Ургас пограничной службе ветерана Ринкеледуин Союзный Хакел Мансур Валиеваха Атикай Учархунай ген заместитель Николай Болотниковахай Вада Устандиай Урсатин пограничной службы управления Хакел Алексей Буеровахай. Иштарак хуни встречи вице-премьер Рамазан Джафароврам Владимир Васильева учин Халарис Баркаларпани ветеранарин Идари Кярхайдин Несиларис Ватандашвельдин Тарбиейцебай Микар диспонимиди пограничный Карим ветеранарин Союзе Республики Бихем Карахай школьника Рикай студента Рикай Хами Ау Халатарин Чиппин Бихера Ицая Пунимиди Хамишти Яганис Хибука процент Хукматин Сархатил служба Хайде пограничный Киргиз Дагустан Ахлиярим Сабихем Жафа Сабихем Захмет Микардия ветеранарин Наа Ургуни Владимир Васильев ветеранарин Халказари Касра Мури Дарис Айде Читинвелар Касра Васара ветеранарин Умури Кай Алака Айде Курари Касрам Агила Суди Ягавалайти Хайки Владимир Васильев حكمتي حاولارين ساق أطرقها خود طرفاس مساري حلقة زائر قاتنيش بس لخونين سفر فاي بوتلخسكينا تسومادينسكي رايونا ريستعديناي شيء ميكاردي قاس معلومات ترينا كت شندي غارين بوبسكري يا تكرار قايا وشميش رقوبان خاب حاكل تسومادينسكي رايون دي برتلو دي آل داركوني جيغاتليناك وانا تاغايدي حراريل لخايدي تسايا مكتبرس خود طرفاس مي أو حالة ترقاي على قايدي معلومات ترميدس إني رايون دي حاكل أنوار حجوي تشيدوا يركورا لقايا Сомадинскийна, Ботловский, районари Мактабарна, аме социальный объектар лихай президент Путина, килихди буйракуна Хара Иркуралакая, Дагустанди, образовательная сфера, приоритетные направления, идев Исабакая Фрам, Кодорацая лихай де Мактабар, Паршна Кака, Шиник Хурас, Исабакуна лихай Тарим, Агу Курарис Хутурфуна Пучин, Ага Свиси, Кодора Харари Мактабар, Цалар, Гадиуна Киркун, аме Курар Хучучуна Япона, онлайн режиме аме Кардил Гюзета Хаз, Миса, Акуд видео камера Лихуна Владимир Васильевич Чаларилди Джалла президент Владимир Путин тапшурмиша уна лихайди объекторис миса вахтуна киркуна ишлемиша асфачаи блазими яая ганис курар графитгас аттархай адава ичра пунмиди строителяри ва подрядчикари микар киляхас қара харакатара облазими жуаб дарвелдин бихем вазифа ал микардил район дин администрацияла хуторфми Владимир Васильев мидқай ая хулара силдиагади хари лихас хучучна спортинг комплекс тисра ми объектора президенты Бормиша уна лихаефи чинкету шуягарин выпускари хауна удихтими объекторин халказарис хутурвас мич правительственный председатель Артем Сдуновра адинай пуна танишхуни Цумадинский районди Владимир Васильев Грузин Сархати Караги Аеде Ади Хваршини Ас Варти Хваршини Агади Хараристи лихаеде Цаяра Касра Уас Рахмишти Мисали Хаеде объекторис рам Ботловский район Владимир Васильев иштаракуни президент Владимир Путин атуавшур миша уна ансальта гайде хавра илихунде спортивный зал ачмиша кубас бахша унди шадлук мааракатилла иркуралакаями объект qaaduna церит пойса лихас кучучуна эфи бинай ас республики нучин бюджети ас пулфаттатуна amma хабдис Владимир Васильев кудар куна финансирование федеральный бюджет ас верхилдиакуна ай мехел кайсалас объект лихуни киркуна ишлемиша асвачайни мааракатил завал хужа маатун ди хорона мидицай объект ачмиша кубра مبارك غني وسيلة معلومة تريلدي تاكتس بولتلسكي رايون دي سبورت الريسبوبليكي عفاغزور إنسان مشغول دايا مي بهم بتنزيالي بني متن حاكل دي ورغوني مثال سارة سارة غور إنسان دي رايون دي حاكل محمد بدخل الله يفرام
республики марказин дом дружба гайсва нақ дагустандин кадастровый оценка и цаягуна алчаркайди суаларис бахша онде круглый стол хуни организатор мааракатин валайтин хакелдин депутатри мажлисин республикин хакелди табшурмиша уна иркуралакай келди валайтин хусуси мал учути гуша компания хай республики саласварти ми проект ишақагуна сакюли ижи таин вел адайди суалара учаркая идегуна гиштин курарин анабина атюб чарасузуя идегуна михе ми суаларис бахша уна миса круглый столар ва сарахмишти маиша тарахая иштаракуни наqa мааракатил дагустандин халкдин собранием председатель дин заместитель Саид Ахмад Ахмадов, правительственный председатель дин заместитель Екатерина Толстикова, министерство рина, ведомство рихатар, журналистар ва саракасар. Ачмишакуни круглый стол Саид Ахмадова, медиахакуни мааракат файшубан матлаби қас, урвас аралли атуна суалари қас ва сарамиштин ау халатари қас хабзавал хутар хучачуни ги суалар обсуждата қас. داغستان خالد صبراني председатель Хизри Шейх Саидов на Урвас учархунай учин кумши Азербайджан республикин милли мажлисин председатель Актай Асадова гайде коллеги кал встречи лиштаракуни сара Русатин Федерацин Советин председатель дин заместитель Ильяс Умаханов ми идари федеративный устройственный комитетин председатель дин заместитель Сергей Меликов Русатин думи вакил Мурад Хаджиев Дагустан дин Халд Собрани председатель дин заместитель Камил Давдиев Азербайджан республикин милли мажлисин председатель дин заместитель Валих Алискера ва Саракасар Хизри Шейх Саидова Урвас яганин повесткилиатуна эти суалар киркубан хаб учин Азербайджан дин коллегарис баркалар пуни ухтан встреча аралакубаай баркалар пуни Русатин ха хуларин гурухис Актай Асадовара иркоралакая Дагустан дин халк дин Собрани председатель Хизри Шейх Саидов раай Русатин делегации Баку веди килди дуин лидеры саммита иштарак вес адинаятари нaqмиса амиштин сатпо заседание хуни арал де Урвас атюнайди суал Азербайджан де терроризми қайжанга хас толерантность на дин жур ба жур журери қай арай айде хақ хурмета қас худар кубас васар амиштин курар иша қас ахай рол де қаси саммит ачмиша хуни қумши хукуматин хакел Илхан Алиева пунакан димиш саммит илди дин хатар кида жур ба жур хукуматарин хукум дин вакилара адина ай пунам Русатин доми вакил Юрий Левицкий кетуш ягамиса депутатар Русатин семейный кодекс де акунде дегишвари зандакуни хамиште мидинчаларилди дегиша закон кувати учуван хабса холан шиникварса сайди карина начальное образование сайди мактабари қай қабул вазим хаси журечаларилди нага хашини куса мактаби ушуна надарбаварскан хохаб нага мактабисти амишниквар қабул вазими маълума қай ми хукуматин бавас хизанарис поддержка қас қабул унайде закони пунам Махачкала Русатин почти цая логистический центр лихас маслиата уная матлаб микардин идари жамаат сақайди услугвар ижи ерики якуби амикарди хас Урвас маълуматари на связи министр Сергей Снегирев учархуна Русатин почтин Северный Кавказ дин отделенин директорин дин заместитель Юрий Микушники нақхай регион дин почтой связен управление Хакил Махач Махамадова Хайра встречил Кодра Багвари тайна уни центрин проекты қай алақа де жур ба жур ау халатара Спорт қас خسایورتی ونی برباس مراد مخانوان کوبک دیس بخش خونه کلدی عرصاتین بحثر خس حضور ولرقای قانقل قانای قطبند نهایی بردیس معلومه قای بحثر ماسترسکیاری پونا جال مثال غالب خودتری سپورت ماستر پونا توراری تایم سماری بکسون اسمی غریبی دی عرصاتین بحثری فینالیست داغستان یری پهلوان اتوچونا پونا خبر قای گورین ساندعای رسول صلیف حسین محمدov شاخ عباس محمدov ودیم مساعد جنبولات بیجامov شرفالدین عطايب و محمد مراد ارسلان بیکov سوری فینال دین اقوبار یا نوامبر دین ساعت بچلوش خونه کنید تری میه حرمت للنشر همیشتین خبر رای عاکی رسپولیکی همیسال دی و بسکیر کویر کورال قایگی چوز حضورانی رداکتور حجی الخاصوانا زو کاپراتور زینب و هابایی شخصول بارکلار چلخیبلی خوبای چون جال الله دیوچی خرایم